Lämpimästi tervetuloa Nifiniin. Tänään juhlimme Pohjoismaiden neuvoston kirjallisuuspalkinnon 50-vuotisjuhlaa ja vieraanamme ovat jopa 6 palkintoehdokkaista siis tänä vuonna. Varmt välkomna till Nordens institut för att fira det nordiska litteraturprisets 50-årsjubileum i sällskap av så många som 6 av de nominerade kandidaterna. Bästa vänner, hyvät ystävät, on fantastista nähdä näin täysi sali. Første minne. Jeg er høyt oppe i luften, farer fram over min elskede fars elskede hode. Han har strake, stramme armer, hennes klør, jeg jubler, jeg er vettskremt, jeg er jo i nebbet på en farlig fugl, men jeg er glad inntil videre, jubler inntil videre. Gjennom folkehavet bærer det glade havet. Hva finnes det for godt i disse menneskene? Det kommer jeg til å få greie på. I dag er det 17. mai. Jeg får kanskje pølse med lompe hvis jeg er heldig. Jeg er et barn. Det sies at jeg stråler. Ja, det er jo noget af et spørgsmål at skulle sammenfatte sådan til hele sit lands litterära klima. Men historien är inte sådan, utan det kan hända att tyvärr aldrig avfyras. Eller så kan det avfyras genast, det kan ramla till marken eller någonting. Vad som helst kan hända i verkligheten. Så att det är det här slumpen som historien hämtar in i romanen. Det ges ut många böcker på Åland varje år. Faktiskt var det 40 böcker i fjol. Ehkä viime vuosien kirjallisuuskeskustelua ei ole niinkään käyty itse teoksista, vaan pikemminkin teosten ympärillä ja kustannuspolitiikasta. Kyllä tämä Pohjoismainen kirjallisuuspalkinto on varmasti yksi tärkeimpiä tunnustuksia kirjailijoille, mitä voi saada. Ja tänne päästä ehdokkaaksi, niin se on jo kunniaksi ja kiitokseksi kirjailijalle.